Soching constituency MEC het sing Rongphar pen Sarubathar constituency MEC Kadom Terangpi atuma phan kedam tang wo signify ingkora phor ni Karbiang Autonomous Council asai hemalong iemang hoi kepek pon Karbiang Long constituency ingkora trokang bong pen kaprek MEC atuma phan pek pon lo bonda kepek pe mate ke long dunde atum ke hanga chuning ripen CM Ronghang banghinia phan kepek ponjia phan alamchak GP pon la sorting ben si soching constituency pen MEC het sing Rongphar la pen Sarubathar constituency MEC Kadom Terangpi atuma phan mang hoi kepek ponjia phan Assam governor pen alu nang palelo la sorting pen wo signify ingkora phorni Karbiang Autonomous Council asai hemalong het sing Rongphar la pen Kadom Terangpi atuma phan mang hoi kangni mate kekhi kecheng pon Bang Sohut Abarim Dorsing Ronghang upon nominated MEC Amen Kipangdak Ponating Pen Karbiang Autonomous Council along Karbiang Long DC Arideng Pen Simi Pading Ponlo Bang Sohut Richard Togbi Retasing Hi Ahin Pen Sitami Kimi Hetsing Rongphar la Pen Kadom Terangpi atuma phan Mithanga Chembara Long Poho Ipak Pen Karchuk Padopon Kimi Banghini upon Prabjin Pen Saikam Kipek Ponji upon Karbiang Autonomous Council CEM Mate MLA Dr. Tuliram Ronghang Hin Pen Kachisik Sidame Padopon News Report Karbiang Long Live